Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura duniyair muúntu ekkán bídiyo loiyóre házir óiyi. Añára Novembor 15 taríkor mazé añárar yóbar godfather Nobi Husene añárare kemethir mazé ekzonoré 10 kat 10 kat, 15 zonoré 150 kat mal loiyóre di fíçaiye. Zibá niki ARSAttú neli giyói de uggúa Háfez Saiful accíl. ARSAttú neli giyói de Háfez Saiful íba añárar yóbar godfather Nobi Husen loiyóre hát milaiye. Yar baade baki íba añárar fúañti zaga bozaga boithókor mazé boiccíl. Zendilla niki yóbar godfather Nobi Husene añárare zaga bozaga yóbale di fíçaito, ar yóbar thiañ zodi no dódde gile hítarare madhal goráito. Endilla zibá niki kemethir mazé Cóbulla Mazi, Héd Mazi Cóbulla, Héd Mazi Rofik, Sab Mazi Jiyabulla. Toi e kemor mazé añára yóba galaitám de kengóri yián hoité gile, zibá niki Héd Mazi Rofik accíl, íba APPN fulic loiyóre cíyar goittó, ar ítarare thiañ foicá hábaito. Yar baade añára yóba loiyóre gólitam, yóba aní biccór mazé kemethir APPN fulic ó zaito, yar baade Rofik Mazi ó fúañre zaito. Endilla yóba ókkol zodi yóba thiañ no dódde gile, endilla zaga bozaga mazi ókkolore yó 50 kat, 60 kat, 70 kat, endilla yóba ókkol aníyore ditam. Yóba ine thiañ no dódde gile ítarare madhal goittám. Madhal goríballa añárare 15 zon di fíçail. Entún añárar kitab hín dile Nobi Husene. Hín dile zai zaiyóre kual sáiya maren, hére madhal goittó. Madhal goráito añárare. Yar baade endilla zaga bozaga Zamtoli kemp 15 mazé yó yóba thiañlla bóli 10 kat, 20 kat, 30 kat endilla ítarare mal di ítara thiañ no dóre. Bezamani goittó de yiánolla bóli añárare uggúa Héd Mazi, uggúa Sab Mazi, inore yó madhal gorá báiye. Yar baade héntu naiyóre kemp 9 mazé yó, ar zaga bozaga mazé yó. Yar baade kemp ARSAttú neli giyói de zibá niki Háfez Saiful accíl, íba zaga bozaga añárar fúañti íbaye komán de de híbaye, ar mara báiye de híbaye, fúañti Nobi Husen loiyóre zaga bozaga mazé añára yóbar godfather Nobi Husen loiyóre WhatsApp or maiddome guruf or sáte hotábattára óiye hoó. Hoiyóre zendilla komán de héndilla yar age añára hókum fura óiyi. Añára nizore nize báfiyóre, 15 zon accílam de hér bútore, añára zettór mazé Novembor 15 taríkor mazé gala di baade manúicoré madhal goríballa hoór, añára nizore nize báfiyóre, házar óile kolma wala foijjá musolman báiyor mori zargói de yiánolla bóliyóre, añára nizore nize báfiyóre, añára sóuwa bái mocuwara gorí honíkka hoói no fare fán goríyóre, Cóbulla Mazir zettór mazé añára maribálla di fíçaiye, añára mari no farim bóli, añára mocuwara gorí, añára entú neliyóre alok ói aigiyói. Ar no zon ziín accíl, íin ede asé, kemethir mazé asé ítara. Ítara madhal goijjé, madhal goríballa Cóbulla Mazire añára hókum di, añára tóma hókum no mani, añára sur gorí aigiyói. Añára aigiyói de honíkka kontrakt nai ehón. Toi añárare ehón añára zettór mazé hoódin hórafi gorí félaiyi, yiánolla bóli Allattú maf saibálla bóli, fura duniyattú maf saibálla bóli, e bídiyo yián fura duniyair muúntu añára sóuwa bái tíyaiyóre, onoráttu maf saidde, Allar waste onorá añáráre maf gorí diba bóli acá gorír. Allattú maf saidde, fura duniyair muúntu añára e sóuwa giya gaán hín loiyóre, ekkuwar añára aigiyói de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.